Ұлыбританияда зомби болып кейініп бойынған 200-дей адам зумба бейінен әлемдік рекорд жасауға ниетті. Арнайы фитнес жаттығуларынан құралған би 15 минутқа созылыпты, және ол Майкл Джексонның әйгілі әндермен қоса Корея әншісінің Гангнам стайлмен көркемделген. Шара ұйымдастырушылары Гиннестің рекордтар кітабына тапсырыс жасап, өз өнерлеріне баға беруін сұрапты. Бірақ бұрын соңда зомби костюміндегі зумба би деген санат болмаған соң ұйым башлығынан жауап келмеген.